dosti mi je tih kamer in fejsiča in lajkov in fotk. V bistvu bi kdorkoli lahko dal to gor, tudi ti recimo. Anja, se veš, da te ne bi jaz nikoli zajebala. Kje si ti pizda? 100 let te čakam, Fatma. Ej, samo plesamo, kolega. Ti si moj fant, da ne boš govoril, kaj ne sprejem! Kaj se sploh sekiraš? Itak si huda. Seveda ne veš, ti si priljubljena lepotička, zakaj bi karkoli razumela. Kaj kompliciraš? Ti itak zbiraš lajke. Ti si nimaš kaj za pritožbati.